Basiszorg info doro dya kaka yesi. Granlanti kruderi besroiti fu dribi langa basiszorgkarta di ben waka warti fu 31 yuli a yari di psa go miti 31 fu desember a yari di psa. Granlanti taki so. Efu yu wani baso BZV assurantie nanga ala den yepi fu en, yu kan go poti yu nen registreer go te nanga 15 februari tra mun sobun. Sma di abi baso BZV karta sa kisi datra nanga atoso yepi soleki fa a de go miti 28 fu februari 2021. Borgu go miti 16 yari nanga bigisma 60 yari go moro a loktu moro owru, baso dyaranti fu tru. A pasi fu poti yu nen registreer sa syatu, soso a kopi fu yu ID karta efu yu famiri buku nanga wan registreri papira sari kba. Formulier fu aksi baso de fu kisi na baso kantoro fu Sosafo Ministeria, RGD poli fu yu birti, ala SZF kantoro, efu yu kan download en na website www.basiszorg.com. Basiszorgkantoro e go teki neti meki dei fu seti yu baso. Efu yu kisi baso sito sito, yu e go kisi wan nyun baso BZV karta. Mofina a versi Sosafo Ministeria sa seni piki nanga info go na den difrenti baso kantoro. Efu yu abi baso BZV karta noya so di e waka te na ini a yari disi, dan a srefi fasi nanga pasi e go waka fu langa yu baso karta go moro fara. Granlanti e aksi yu fu tangi tangi arki luku leisi den boskopu info fu Sosafo Ministeria. Grantangi.